Lamsogo by Suna Haina Hayani Senelo, Antini Noroni Bagi Bellino interesting topic to Pika, Abunka, Maharaja Krishna Kishur Manikoni. Maharaja Krishna Kishur Maniko, Bozarawa Raja Saka, te Bozarao Trika, te bini bihik Charjona Himani ang Norno Thana video was Hazard, te bini Busarok, Ata Hizona Himani, Norok Nukana Thana video bo, Hinkake Antini o video, bini bihik roni bumung, te bini Busaroni bumung, ang Saikanarinai. Hingke norok Simon namu sungkai video no choya kari puilanismi paithak jora naitungbe hingke senglai siwana Maharaja Kashi Chandra Thimani yagulo Yuvraj Krishna Kishore Manikko Tripura rajyoni pojano yasakha 1240 খ্রিস্টাব্দে এবা 30 BC এবা ইংরেজিনি হিংকে 10 May 1830 ব্রিটিশ সরকারনি গসিমুংলাই মাनै bo afro Tripurani সিংহাসন আচুখা Maharaja Krishna Kishore Manikkoni afro Bini arai bosor kajak eba bisigni kesar omorni besajila okra Kumar Isan Chandrono Yuvraj Snapka. Te Maharaja Krishna Kishore Manikko bo Assam bobagrani besajak Rajkumari Ratnamala te Manipurni bobagrani besajak Rajkumari Chandrakolano kaijak hahni. Te abono karebo Maharaja Tripurajak te Muglejak abdahai kabangma higyakso eba bihikuso tongwi tonghono bini. Te belaino kapal kajungno Maharani Sudokhinani ogo asaikano Yuvraj Isan Chandra Kumar Upendra Chandra te Bir Chandra abono karibo Maharani Akhileshwarini ogo asaikano Kumar Nilkrishna te abono karibo Kubuni Rani rongni ogo asaikano Chakradas Madhav Chandra Suresh Krishna tai Shiv Chandra o khorok charno karibo taibo bin busajla khorok ba tei busajak khorok siba asaimani tongo hingke ang je boi porbo o jago khorok char eba 8 jonani bumung no rijak haini bagai ang asungno saiman sinai hingke tei buskango ang saitongnai rutugoi norongno sanani bagai tei badbaki je busajak tei buslachongnai bumung tongkhakai ang norongno tewaisa video swnambai rifinai hingke kai aboni yagulo tamongkha ang norongno jeise sapirano hingke norok video no choyakari naitongdi tei channel subscribe khaijai subscribe khlaina hadi hingke phadi tei Maharaja Krishna Kishore Manikko belaino kok korong hono tei kok baino bo silai heke kogoi mano hono asakai bo kok korong hono tei bo belaino seng korong chaba korong bo hono phiaba Maharaja Krishna Kishore Manikko sak basila tongtharo hono buini sajak rongno bo kisa mokol nairong thaya bo bini maimi songnai bamon jog ba mugle jogni busajak Ratnamala bai bo smai tongnai hino yagulo bo bai bo kaijakha bini bihik a khorok broi tongma badeno bini hig yaksuro kwbangma noksa gya tei ang abono karibo norongno thanai video sajak tabungni je Bangladesh Noakhali district Chittagong district Kumila Tilhet aborok no eklogiwo Chakla Rosna bathini hinjago je o Chakla Rosna batni lakai rokbo bebangno sujagya tei abo haike lakai sia karaino 1259 খ্রিস্টাব্দ 2 tarik Boisago hor jorao asomsa herang pokjagai bini langma chokha hingke bayap song video no paithak jora nai tomani bagai belai ke hambai maru norok tabuksuk jora ani channel subscribe khaijai hongke subscribe khlaina hadi te bell icon press khaidi all notification no return re tamni hingke jefro ang video upload khlaio afro norok notification manan bagai video chajakai like share comment khlaina tapodi hambai।